Ha u sar. Kwah bam ha, du sa lah. Sa lah phareng. Tæ rau. Hello, paralok parajor. Chisien pdiang sngewbha phi cha ini YouTube channel yong nga. Lai cha Jowai myntu yow lai em tæ kawi ka bike paralok yong nga. Laminate pan nga da plastic, kamtu beh plastic. Yow lai sbet da dang pynyoh kiti. Yow lai Jowai myntu da ka bike. Kata u khreh lai na i. Ta, i chem ani style cha Jowai mo kata. Ni rebit le thngan ha u sar. Kwah bam ha, du sa lah. Sa lah phareng. Tæ rau. Rau sa pa trep. Tæ da poi ini ha Ialong mo, bakla ong phi katni step ong phi ha Jowai lai ne, pia man poi sini, tæ da phone i u malam. Pia em ini dukan u ha Ialong. Ini ha Ialong yoh ha turning ini. Ini em turning. Ba em na phi wa le tæ ini turning ini, ini dukan u yoh. Ini le u side gari, side bike u ini tæ le wrapping, le PPF u. Ini por yoh phi da sdang malam ka da. Yoh suk yoh kynjai ha kata rukom le malam la kwah yung. U tre yong ini bike le em ini. Ini yoh. Da bang khai bha. Na dep tæ dang pynyoh yang spi. Kaman man ngam na dep. Ini u malam sdang wa loj. Pai lam si kamera. Ye phi u contact o ini, pai ini number bo screen ini wa, ba em na phi kiwa kwah u le wrapping lane PPF. Uni u malam le u ini ha, ini thaw yong o. Ini PPF ini u da dep kylli u malam da ong u le u 6000 kam uni wi bike yoh phi. U le PPF u waroh bike full body. Katæ yow malam polish ka. Yow da wai polish malam yow. Ni da wai. Myntu i u khreh luwan noh ya tæ toh wa da ong u malam i ym ye u ka pyndep myntu. Tæ ka video leh um yoh de u shoot. De u leh u malam ka de miet. Tæ kamtæ donhi tæ u pynyoo ka cha phi paidbah hadien wa da dep leh u malam ka mo. Mynstep wan u dep ka por wa 11 baje, 12 baje. Tæ u wan thooh wan ya. Tæ i por mynstep. Da poi biang yong malam. Da dep ka tæ ong u. Da dep ka bia PPF da. PPF. Da bia PPF malam ka. I'm taking the world, you'll see.